wszystkich, tak? I uwaga, tutaj tak samo mamy, można dotknąć ręką, kto chce. Ale siadamy, dobra? Roxana siada, ja do każdego podejdę. Ja też. Rączką. Ale po kolei. Ktoś dotykał, to dotyka, tak? Mieszko, usiądź. Mateusz. To jest Dobra, nie Mateusz, tylko Bartuś to jest. No ale czekaj, Roxana, teraz kolej. Na klocek? To na klocek. Dotkniesz łapką? Dobra. Ale jak wszyscy teraz ładnie usiądą, jak mają siedzieć, to ja wam to mogę położyć na głowie. Ale nikt nie może się ruszać, tak? I uwaga, patrzymy. Nikt się tutaj nie rzuca, żeby rozbić, bo może uderzyć kolegę, tak? Siedź spokojnie. Boisz się? Kto się nie boi? No kto się nie boi? To nie po ciebie. O, siedziałam. Bo one siedzą czasem. Jak się nie będziecie ruszać, to ta kulka trochę na waszej główce posiedzi. O, siedziała. Nałóż na głowę. O. Uwaga, teraz posiedzi na franku.